upadni na kolana, lodu czcią przejęte, uwielbiaj swego Pana. Święte, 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 uwielbiaj swego Pana. Święte, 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 zabrzmijcie znamienie nieba, Bóg nasz niepojęty w postaci przyszedł chleba. Święte, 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 w postaci przyszedł chleba. Święte, święte, święte. Powtarzaj ludzkiej rodzie, wiarą przeniknięte, na wschodzie i zachodzie. Święte, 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 na wschodzie i zachodzie. Święte, święte, święte. Weszliśmy z ręki Pana Boga i do Niego zdążamy każdego dnia naszego życia. Często jednak o tym zapominamy przygnieceni nawałem codziennych spraw i zajęć. Dlatego potrzebne są nam takie momenty w życiu, w których moglibyśmy głębiej zastanowić się nad sobą. Odpowiednią do tego chwilą jest zawsze koniec każdego roku. Dlatego w ten wieczór dziś gromadzimy się. Czas szybko przemija. Kończy się rok i mówi nam wyraźnie o ciągle zbliżającym się kresie również i naszego życia. Zastanówmy się dziś, ile w nas dobra, a ile zła. Za dobro przez nas uczynione i otrzymane w ciągu całego roku podziękujmy. A za wszelkie grzechy i zaniedbania przeprośmy Pana Boga. A u początku, klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, zawołajmy tak, jak nas nauczył sam Jezus, posyłając anioła do Fatimy. Niech to będzie również modlitwa, którą ofiarujmy na intencję Ojca Świętego, byśmy mogli zdobyć dar odpustu zupełnego. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, Tobie nie ufają i Ciebie nie miłują. Trójco Przenajświętsze, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze cześć Ci oddaję i ofiaruję Tobie przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, którymi jest On obrażany, przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez przyczynę niepokalanego serca Maryi, proszę Cię o łaskę nawrócenia biednych grzeszników. Panie Jezu Chryste, w wieczór kończącego się roku zgromadziliśmy się wokół Ciebie, obecnego w Najświętszym Sakramencie, aby najpierw przeprosić Cię za grzechy popełnione w tym roku przeciw Bogu i przeciw braciom. Dlatego powtarzamy w poczuciu winy i z głębokim żalem: przepraszamy Cię, Panie Jezu, przepraszam. Za niesprawiedliwości, wszystkie wojny, jakie w tym roku toczyły się na świecie, za wszystkie zbrodnie, zabójstwa, za nienawiść i krzywdę. Przepraszamy Cię, Panie Jezu. Za grzechy w naszym narodzie, za rozwody, za lekceważenie obowiązków rodzicielskich, za zgorszenia, nieobyczajność i pijaństwo, za publiczną obrazę wiary i moralności chrześcijańskiej. Przepraszamy Cię, Panie. Za grzechy w naszej diecezji i parafii, za wypadki odejścia od Ciebie,
za lekceważenie przykazań Bożych i kościelnych, zwłaszcza za opuszczanie niedzielnej mszy świętej i unikanie sakramentu pokuty. Przepraszamy Cię za grzechy popełnione w środowisku pracy, wobec sąsiadów i w naszych rodzinach, za brak miłości, nieposzanowanie i zaniedbanie dobra. Boże, którego znieważa dobro uczynione, a przejednywa pokuta, daj wszystkim ludziom łaskę szczerego nawrócenia i przywróć wszystkim radość Twoich dzieci, zgromadź przy Twoim stole i spraw, abyśmy w nowym roku godnie Tobie służyli. Przez Chrystusa, Pana naszego. Święte Boże, święte mocne, święte, a nie śmiertelne, zmiłuj się nad nami. Święte Boże, święte mocne, święte, a nie śmiertelne, zmiłuj się nad nami. Święte Boże, święte mocne, święte, a nie śmiertelne, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, pragniemy również podziękować przez Ciebie Ojcu Niebieskiemu za wszystkie dary udzielone nam w tym roku. Pragniemy wyrazić wdzięczność nie tylko słowami, ale i staraniem, aby łaska Boża w nas nie była daremną. Z głębi serca wołamy: dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy. Za rodziny związane sakramentem małżeństwa przed Twoim ołtarzem, niech trwają w miłości i rozwijają się w mocy Twego Ducha Świętego. Dziękujemy. Za rodziny przybyłe i za wszystkich nowych mieszkańców naszej parafii, aby włączyli się do pełnego życia religijnego,
za wszystkich pielgrzymów nawiedzających sanktuarium na Krzeptówkach, za wszystkie sprawowane msze święte, za wszystkich, którzy w tej świątyni przystąpili do sakramentu pokuty. Dziękujemy. Za wszystkie dzieci ochrzczone w tym roku, za te, które przystąpiły w tej świątyni do pierwszej komunii świętej sakramentu bierzmowania, aby zawsze pogłębiała się ich łączność z Tobą. Dziękujemy Ci, Panie. Za to, że w tym roku błogosławiłeś nam w naszej pracy, udzieliłeś sił i zdrowia, za łaskę wytrwania w wierze i za wszystkie Twoje dary, których nie jesteśmy w stanie wyliczyć ani uświadomić sobie, a które chcielibyśmy rozwinąć i pomnożyć. Niech one w nas rozwijają się, umacniają nas w przyjaźni z Tobą. Dziękujemy Ci, Panie. Wszechmogący Boże, Ojcze miłosierdzia i wszelkiego dobra, zawsze i wszędzie, a zwłaszcza dzisiaj i tutaj składamy dziękczynienie za Twoje niezliczone dary, błagając, abyś otaczał nas swoją łaską i pozwolił przynieść plon, jakiego od nas oczekujesz. Przez Chrystusa, Pana naszego. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za święte winny szczep Dawida, które nam poznać dałeś przez Jezusa, Syna Twego. Tobie chwała na wieki. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za życie i za wiarę, którą nam poznać dałeś przez Jezusa, Syna Twego. Tobie chwała na wieki. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za święte imię Twoje, któremu zgotowałeś mieszkanie w sercach naszych. Tobie chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, stojąc wobec niewiadomej nowego roku naszego życia, nie chcemy ulegać lękowi ani złym przeczuciom, dlatego z ufnością ku Tobie zwracamy się do Ojca Niebieskiego, który wie, czego nam potrzeba. Z żywą wiarą pragniemy wołać: prosimy Cię, Panie, prosimy Cię, Panie, abyś całą ludzkość zachował od nienawiści, wojny i klęsk wszelkich. Prosimy Cię, Panie, abyś Kościół Święty, Ojca Świętego, naszą diecezję i całą parafię prowadził coraz bliżej ideału Ewangelii. Prosimy Cię. Abyś Ojczyźnie naszej udzielił bezpieczeństwa, a wszystkich mieszkańcom wolności i równości w przestrzeganiu słusznych praw człowieka. Abyś nasze miasto, Zakopane, parafię i każdą rodzinę zachował w nadchodzącym roku od wszelkich przeciwności i niezgody. Abyś rodzicom dał zdrowie i dobre dzieci, szkołom ofiarnych wychowawców, chorym oddanych lekarzy i pielęgniarki, szukającym apostołów prawdy, grzesznikom troskliwych spowiedników, a nam wszystkim spełnienie planów zgodnie z Twoją świętą wolą. Prosimy Cię, Panie. Boże, Twoje dni trwają bez końca, a Twoje miłosierdzie jest bez granic. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali, że nasze życie jest krótkie, a godzina śmierci przed nami zakryta. Niech Duch Święty prowadzi nas przez ten świat w świętości i sprawiedliwości, abyśmy służyli Tobie w społeczności Twojego Kościoła z mocną wiarą, z pełną pociechy, nadzieją oraz w doskonałej miłości z wszystkimi ludźmi, i doszli szczęśliwie do Twojego Królestwa. Przez Chrystusa, Pana naszego.
błogosławiamy. Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cherubi, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi,
nie zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz. Wielbię Ciebie. Wysokiego pobudziły pasterzów do bytku swego stróżów śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi.